geiriau Williams Pantycelyn. Yn ei emyn, pan glywo'r Indiau draw am loes creawdwr nefoedd ar y groes, rhinweddau hyfryd marwol glwy fydd sylwedd eu caniadau hwy. O na foed ardal cyn bo hir, o'r dwyrain draw i'r deau dir, na byddo'r iachawdwriaeth Rhys yn llanw cyrrau'r rhain i gyd. Nawr heddiw dwi eisiau ffocysu eich sylw chi ar Exodus 32. Mae'n bosib dysgu llawer fawr iawn o'r pennod yma. Mae'n bosib hefyd ysgrifennu llawer o bregethau ar y testun, ond heddi hoffwn ffocysu ar y testun duwiau gau, yr eilyn duwiau. Ac felly, ar ran cyntaf y darlleniad yn wir. Teimlais bod Duw wedi farwain i bregethu ar y testun gyda chi heddi, a dwi'n gweddio bydd Duw hefyd, fel ni wedi canu, yn ei ras yn bendithio'r geiriau i'n hyneidiau ni. Felly yn gyntaf, sylwch yn y darlleniad o Exodus. Yr oedd Duw trwy Moses wedi ei harwain yn ddiogel allan o'r Aifft i leoloches, roeddynt yn ei absynoldeb gweledol pan oedd e, mas o olwg, wedi penderfynu troi ei cefnau arno ef, Moses a'r arglwydd Dduw, arglwydd y lluoedd, nad sydd yn cysgu, Duw Jacob. Felly cywir y prynhawn yma i'w datgan fel hyn. Pan oedd pethau yn mynd yn iawn iddynt, pobl Israel, pan oedd y ffordd yn iawn, y ffordd yr oeddynt yn dymuno, roedd chwant arnynt am dduwiau gau i'w harwain hwy ymhellach pan ath y ffordd ar gam. Roeddynt yn ddiogel hyd yn hyn, wedi ei harwain allan o gaethiwed, ond nawr roedd pethau wedi tawelu. Roeddynt am weld mwy o ddatblygiadau, a dyma nhw'n troi at dduwiau gau. Gwelwn fan hyn fod Aaron, brawd Moses, wedi gwrando arnyn nhw yn rhwydd yn fy marn i. A dyma fe'n rhoi cyfarwyddiadau iddynt i gymryd ac i gasglu ei gemwaith a'i roi iddo. Wedyn, ar ôl ei derbyn, llosgodd Aaron y gemwaith, y darnau i gyd, a'i siapio i mewn i eilyn tarw ifanc. Cynllunio a chreu'r eilyn Dduw allan o dim byd yn wir. Ac ar ôl creu'r eilyn Dduw, dyma nhw'n profesu'n uchel eu cred yn y duwiau gau gwag yma. Ac yna, codwyd allor o flan yr eilyn mwyn, fel mae'r gair yn gweud, o ffrymu y berthion i'w ledda, yfed ac ymgolli'n llwyr mewn arferion paganaidd. I gyd o flaen yr eilyn. Am ddarlun i ni nawr yn ei meddyliau ni, ydy fe? Am ddarlun. A'r un sydd wir efallai am ein bywydau ni. Mae Duw yn dda pan mae pethau'n mynd yn dda, ond pan fydd pethau'n mynd ar gam, i ni barod i droi ffwrdd. I chwilota, i chwilio, i geisio pethau newydd, duwiau newydd, a ffyrdd i ddarganfod yr hyn sydd eisiau arnom. Ydy hyn yn wir i chi, tybed? Ydy hyn wedi bod yn wir i chi rhywbryd yn ystod eich bywyd chi? Pa mor ffyddlon ydyn ni'r arglwydd ac e fe yn unig, tybed? Pan fydd ein byd ni'n siglo, a siglo wnaeth y byd, ydy ein ffyddlondeb i'r arglwydd hefyd yn siglo. Fel Aaron a phobl Israel, neu wrth gwrs fel pobl Lefi. Ble ydyn ni pan ddaw'r awr o demptio ar enghraifft? Ble ydyn ni'n sefyll? Gyda phwy? Cofiwch, fel y gwelodd yr arglwydd pechod pobl Israel, mae hefyd yn ymwybodol o'r hyn yr ydyn ni yn gwneud yn ein bywydau ni. Sy'n arwain ni felly
i'r sylwad nesaf, bod yr arglwydd yn ymwybodol ac mae'n gweld pob peth fel yr oedd fan hyn wrth fynydd Sinai. Nid yw yr arglwydd yn newid am taw ysbryd yw Duw. Ysbryd byw, holl bresennol, omnipercipient. Mae'n mhob man, pob munud, pob eiliad, mae'n gweld. Nid oes cuddio o'r arglwydd. Fel dyn ni wedi darllen, mae'n amlwg ond yw e. Gwelodd yr arglwydd yr hyn aeth ymlaen. Mae'n syml, ond mae'n neges i ni. Gwelodd yr arglwydd yr hyn aeth ymlaen wrth fynydd Sinai y diwrnod hwnnw. Gwelodd yr arglwydd pob peth ac nid oedd yn hapus gyda'i gweithredoedd wrth iddynt greu'r ddelw o'r eilyn. Oherwydd felly ei anufuddod iddo, penderfynodd yr arglwydd cosbi'r bobl gan anrhydeddu Moses am ei fuddod a'i ffyddlondeb yn ei lle. Yn sicr, nad oedd pobl Israel yn gwybod, neu hefyd efallai nad oeddynt wedi llwyr ystyried bod yr arglwydd yn ei gweld wrth ei gwaith. Roeddynt felly yn hollol ddall iddo a'i ysbryd. Iddyn nhw, roedd yr arglwydd yn cysgu amhell i ffwrdd oddi wrthynt, ond nhw'n gallu gwneud beth o'n nhw dymuno wneud. Ond yn y bôn yn wir, a roedd yr arglwydd yno, gyda nhw, yn gweld ac yn teimlo, ac o ganlyniad i'w gweithredoedd yn erbyn yr arglwydd wrth fynydd Sinai, dyma'r arglwydd yn penderfynu felly i'w dinistrio. Ac taw Duw yw Duw, mae'n hollol amlwg fan hyn trwy'r hyn a ddigwyddodd wrth Sinai, roedd ganddo teimladau. Mae ganddo teimladau. Mae'n hollol amlwg fan hyn o darlleniad. Oherwydd mae'r Beibl yn datgan yn glir yn Exodus 32:9, Beibl.net. Dwi wedi digio'n lan gyda nhw, dwedodd yr arglwydd. Dyna oedd geiriau yr arglwydd i Moses, dwi wedi digio'n lan gyda nhw. A pham oedd yr arglwydd wedi digio'n lan gyda'r pobl de, wrth fynydd Sinai? Wel, yn syml iawn, defnyddiodd yr arglwydd, meddyliwch nôl nawr, defnyddiodd yr arglwydd ei rym, ei nerth, a'i allu i'w harwain nhw allan o'r aifft yn diogel. A ddawodd yr arglwydd i Abraham, i Isaac ac i Jacob, a byddwn rhoi cymaint o ddisgynyddion iddynt ac sydd ser yn yr awyr, a thir iddynt, a fyddant yn etifeddu am byth. Ac ei holl addewidion, ac ei holl weithredoedd da trostynt, dyma nhw'n troi eu cefnau mor gloi arno, mor gloi, ac yn llwyr. Yn wir, roedd dicter dan fron yr arglwydd oherwydd y pethau a gwnaethant yn ei erbyn. Nawr te, rydyn ni'n gwybod bod yr arglwydd yn ein caru ni, ond ni. Oherwydd mae ei gariad tuag atom yn fwy na'r moroedd. Nid yw ei gariad yn pallu, ac nid chwaith yw ei dosturiaethau eang. Ond sgwn ni sut mae ef yn teimlo pan i ni hefyd, fel pobl Israel yn troi ffwrdd weithiau oddi wrtho. Yn sicr pan i ni'n baglu, mae ots ganddo. Fel mae tad yn caru ei blant, mae'r arglwydd yn ein caru ni hyd yn oed fwy eto, ac mae moyn y gorau i ni. Nid yw'r arglwydd am i ni syrthio o flaen y diwiau gau yn ei bywydau ni, oherwydd ef yn unig sydd yw. Nawr, sylwch o'r darlleniad. Roedd yr arglwydd wedi cosbi rai oedd wedi addoli'r eilyn, ac wedi anrhydeddu rhai nad oedd wedi. Yr oedd na gosb i'r sawl oedd wedi troi at yr eilyn
ac wedi ei addoli ar cosboedd marwolaeth. Nad oedd yr arglwydd wedi dinistrio pobl Israel yn gyfan o ganlyniad felly bledio Moses, roedd yr arglwydd yn ffyddlon i'w orchmynion pan dywedodd e, does dim duwiau eraill i fod gen ti, dim ond fi. Ac i'r ffyddloniaid yr oedd rhodd bywyd. Dwi eisiau ni fyfyrio ar hyn, bywyd llawn neu beidio. Nawr te, meddyliwch enghraifft am dduwiau gau heddi yn ein byd ni. Ar ffurf cerfluniau efallai. Os ydych chi'n mynd siopa i'r dre, ych chi'n sicr o weld cerfluniau o dduwiau gau ar silffoedd y siop, ar archfarchnad, B&M Bargains, Poundland. Yn y siopau sy'n gwerthu bach o bopeth byddwch chi'n gweld cerfluniau o duwiau gau. Ar y silffoedd yn rhad. Cerfluniau o'r Bwdha, llunio o'r Bwdha ac yn y blaen. Chi wedi gweld nhw? Dych chi'n gallu prynu cerflun o Bwdha am bint os ych chi moyn i arddangos yn eich tŷ chi. Ac mae pobl yn prynu cerfluniau o'r Bwdha a lluniau o'r Bwdha i arddangos yn y tŷ am dristwch. Maen nhw'n rhoi y cerfluniau a'r lluniau fe darnau o gelf i fyny i arddangos. Ydyn nhw'n llwyr yn deall beth maen nhw'n neud tybed. Ac mae'n bwysig ein bod ni fel Cristnogion, y rai sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n bwysig nad i ni'n gwneud y pethau hyn. Mae'n bwysig nad i ni'n dilyn ffordd y byd a rai o'n cwmpas ni. Peidiwch brynu'r cerfluniau a'r darluniadau yma. Ac os oes un neu ddau gyda chi yn y tŷ, wel, gofynnwch, pam o hwn gyda fi? Meddyliwch hefyd os oedd yr Iesu yn dod i'ch tŷ chi heddi, heno, ac yn cnocio ar y drws. Tybed pa bethau byddwch chi'n cuddio o'r neilltu ac yn tynnu o'r silffoedd a'r muriau, rhag ofn bod yr Iesu'n ei gweld nhw. Meddyliwch, falle dim byd, falle dim byd. Ond falle bod gyda chi rhyw fath o gerflun o dduw gau. Ac os oes, gofynnwch y cwestiwn pam. Ar un llaw falle eich bod yn hoffi'r cerflun oherwydd prydferthwch y peth. Ond roedd y tarw ar bwys Seinau yn bert. Cofiwch felly, tu ôl i brydferthwch mae Duw ffug a chrefydd ffals sydd yn cael arwain pobl yn y byd i feddwl nad oes gwiredwr yn Iesu Grist. Yeah. A chi'n meddwl bod fi ddim yn PC i ddweud hynny, ond dyna'r gwir. Dyna'r gwir. Trenu nad oes Beible ar werth yn tife ar silffoedd B&M Bargains yn lle cerfluniau o'r Bwdha a duwiau gau. Gobeithio bod chi'n cytuno dy fi. Nac yw e'n ryfedd, yn tife? Bod ein byd seciwlar yn gweld noddfa am hethau crefyddau'r byd, fel lluniau a cerfluniau. Mae pobl yn y byd chi'n gweld, maen nhw'n chwilio, ac maen nhw'n barod i dderbyn y syniad o ail ymgnawdoliad. Gair newydd i chi felly. Reincarnation yn Saesneg. Enghraifft pan bydd enaid person marw yn dod nôl mewn anifail Robin Goch. Ac mae rai Cristnogion yn credu hyn hefyd. Gwelais i ar Facebook wythnos diwetha o ffurad yn rhoi'r fath beth ar Facebook. When Robin is near, a loved one is near. Nid disgeidiaeth Cristnogol yw hynny. Mi eisiau ni bod yn ofalus. Nad i ni'n credu'r pethau. Mi eisiau ni bod yn ofalus beth i ni'n ysgrifennu ar Facebook ydy yn cyd-fynd gyda'n cred ni yn yr arglwydd Iesu Grist.
Ac mae unigolion yn mwynhau pethau'r byd, fel yr oer, y byd y cwmp. Ac os nad ydyn ni wedi dod i'r bywyd yn yr Iesu, os nad ydyn ni'n credu'r Beibl, i ni'n siŵr o syrthio i mewn i gryfangau'r un drwg, ac i mewn i arferion drwg. Nawr te, gallwn gael rhyw fath o dduwiau gau hefyd yn engheglusi ni ar wahanol lefelau. Rhaid i ni fod yn wyliadwrus nad yw ein gweithredoedd ni yn troi'n rhyw fath o dduwiau crefyddol. Rhaid fod yn wyliadwrus nad yw ein geiriau ni, ein caneuon ni, ein hymunau ni, ein traddodiadau crefyddol ni yn troi mewn i dduwiau yn ein bywydau fel Cristnogion, oherwydd mae hyn yn gallu digwydd, yn enwedig os da ni roi y pethau hyn cyn yr arwydd Iesu Grist. Yn yr eglwys heddi, gyda'r eglwys yng Nghymru a'r eglwys yn Lloegr, mae llawer fawr iawn yn addoli eilyn dduwiau. Yr wythnos diwetha, gwelais eglwys yng nghanol Llundain yn gweddio dros y neidiau'r meirw ac yn gofyn i Mair i weddio hefyd drostynt yn y nefoedd. Dyma enghraifft o eilyn addoliad yn lle addoli'r arglwydd holl alluog. Nawr mae rhai yn mynd ar dripiau i'r Shrine of Our Lady of Welshynham. Cristnogion, yn ôl y sôn, fel chi a fi. Maen nhw'n adrodd yr Ave Maria ac yn cerdded trwy strydoedd tu ôl i gerflun o'r forwyn fair. Ond nid addoliad yw hyn. Enghraifft unwaith eto o eglwys Protestanaidd yn addoli duwiau gau yn lle'r arglwydd Iesu Grist. Ac am dristwch llwyr, pobl sydd â'u llygaid ar gau i wirioneddau'r Beibl ac i'r Duw byw. Crefyddwyr sydd yn mwynhau crefydda. Crefyddwyr sydd yn mwynhau rhwysg a seremoni. Am dristwch nad ydynt yn addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ydyn nhw'n gwybod yn wir pwy a beth maen nhw'n addoli, ond tefe? Dwi'n meddwl ei bod nhw. Ie, yn wir. Digon hawdd yw meddwl am enghreifftiau o dduwiau gau o'n hamgylch ni, ond tefe, yn yr eglwys heddi. Cerfluniau a lluniau o duwiau gau. Ond, mwy heriol byth i ni yw meddwl am eilyn duwiau yn bywydau personol fel Cristnogion. Wrth ddweud hyn, dwi'n meddwl am y pethau hynny, dyn ni fel unigolion yn rhoi cyn yr arglwydd Iesu Grist am ffydd mawr yn ddoedd. Efallai eich bod chi'n rhoi rhywbeth heddi cyn yr arglwydd a'ch ffydd yn ddoedd. Dyna beth sydd wedi digwydd yn ein capeli ni trwy gydol Cymru. Mae pobl yn rhoi pethau cyn yr arglwydd Iesu Grist, cyn addoliad. Rhyw berson efallai. Rhywbeth. Traddodiad, diddordeb, eitem, hobi. Mae restr yn eang wedi o bosibiliadau. Ac mae gen y pethau yma yn nerth i gymryd ein meddyliau ni ffwrdd o Grist a'r ffordd sydd yn arwain at Duw, fel pobl Israel, ar bwys mynydd Sinai. Ac mae hefyd yn bosib y bydd y pethau yma, neu'r peth yma sydd yn eich dal chi nôl heddi, yn eich arwen chi ar y llwybr anghywir, y llwybr agored croesawgar i ffwrdd o'r llwybr cul, diogel gyda Christ. Dwi eisiau tynnu sylw chi nawr felly at eiriau o Efengyl Mathew. Does neb yn gallu gweithio i ddau feistr gwahanol ar yr un pryd. Mae un yn siŵr o gael y flaenoriaeth a draul y llall. Felly beth yw eich blaenoriaethau chi heddi fel Cristnogion? Duw, yng Nghrist, neu rhyw eilyn arall? Os ydych chi heddi yn myfyrion dwfn ar y pethau hyn, dwi eisiau chi
i fod yn ymwybodol o'r hyn sydd yn eich dal chi nôl o berthynas iach a ffyddlon yn yr arglwydd. Dwi eisiau chi fod yn ymwybodol o'r hyn sydd yn eich dal chi nôl o berthynas llawn a ffrwythlon yng Nghrist, o'r llawenydd di-derfyn sydd ar gael o dan ei groes a'i achawdwriaeth rad. Ych chi'n gweld mae'n glir o'r stori o'n Exodus, fod gwacter yn rhan o'r eilyn Dduwiau, nid fel ein Duw llawn ni. Mae yna ofyn i ddilynwyr crefyddau'r byd, crefyddau amrywiol y byd, i weithio tuag at berffeithrwydd, i lwyddo'n berffaith, i wneud hyn a hyn mwyn plesio ei Duwiau nhw. Ond fel mae Ephesiaid yn dweud, haelioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i haeddu'r peth. Felly byddwch yn wyliadwrus iawn, nad ydych chi yn rhoi gweithredoedd crefyddol, arferion crefyddol, cerddorol efallai, neu unrhyw beth arall dros yr arglwydd a chyn yr arglwydd Iesu Grist yn unig, yr unig Dduw, ein Duw, ei air, yr un yr ydym yn ei addoli, a'i air sydd yn llusern i'n troed ni. Byddwch chi'n gryf eich ffydd ac yn nerthol eich ffydd pan fydd eraill o'ch amgylch chi yn troi ffwrdd. Ni'n darllen yn cyntaf Ioan fel hyn. Blant annwyl, cadwch draw oddi wrth unrhyw beth sy'n cymryd lle Duw yn eich bywydau chi. Fel dwi wedi nodi, mi fydd rhai o'n cwmpas yn gweud taw un ffordd sydd at Duw, bod holl crefyddau'r byd felly yn arwain at Duw, gyda'i duwiau gau nhw. Ond nid dyma yw'r efengel, ac os ydych chi wedi dod i roed fe heddiw yn credu hynny, dwi'n erfyn arnoch chi ail feddwl y gogoniant i'r arglwydd Iesu Grist. Nid yw'n bosib i ni fel Cristnogion cyfaddawdi fan hyn. Nid yw'n bosib cyfaddawdi, oherwydd mae'r arglwydd yn glir yn efengel Ioan 3:36. Mae bywyd tragwyddol gan bawb sy'n credu yn y mab, nid yn y tarw. Ond fydd y rai sy'n gwrthod y mab ddim hyd yn oed yn cael cipolwg o'r bywyd hwnnw. Bydd digofaint Duw yn aros arnyn nhw, cysylltiadau unwaith eto gyda Exodus fan hyn. Mae Duw yn rhoi cyfle i ni i ddyfod ato. Mae wedi wneud y ffordd yn iawn, yn glir, unwaith eto yn Grist, i ddyfod ato ef, yr unig Dduw. Beth yw ein penderfyniad ni? Os ydyn ni'n addoli eilyn, dyn ni'n tristau ysbryd Duw. Beth bynnag yw'r eilyn. Newyddion da sydd gyda fi'r Cristion heddi. A newyddion am Grist a'i ffordd at Duw. Fe gryn i ddaiar ac i fferm fawr, wrth amnau tywysognen, o'r fath o gonian sydd i'r hwn, fi'n dioddef ar y pren. Fel y rhoddodd Duw bywyd i rai ffyddlon wrth waelod Sinai, a chosbi rai anifedd, yr un sydd wir yn stori prenedigaeth Crist, fe ddaeth i achub y colledig, ac i alw'r colledig yn ôl iddo, mwyn dod â bywyd o'r eithaf yn wir. Felly, dwi eisiau cwpla gyda hyn. Peidiwch newid eich meddwl ynglyn â'r arglwydd byw. Cadwch yn gryf ynddo ef. Pan fydd pobl yn prynu cerfluniau o eilyn Duwiau, pan fydd Cristnogion o'n hamgylch ni yn addoli Duwiau gau, pan fydd pobl yn troi at wahanol crefyddau. Cadwch chi yn gryf eich ffydd a'ch cred, a ddiesog eich ffyddlondeb
i ac yn yr arglwydd Iesu, yr unig dduw, y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd, oherwydd mae Duw yn gweld, mae Duw yn galw, ac mae yna goron ganddo i'r sawl sy'n ffyddlon. Dwi'n mynd i ddyweddu nawr gyda geiriau William Williams, Pant y Celyn. Os edrych wnaf i'r dwyrain draw, os edrych wnaf i'r de, ymlith â fi, neu ynteu ddaw, does tebyg iddo fe. Ac yna cafod gyda gef panel y byd ar dan, ac edrych ar ei hyfryd wedd gan harddach nag o'r blaen. Os oes gyda chi eilyn yn eich bywydau chi heddi, cael gwared, a ffocyswch ar yr arglwydd Iesu Grist, yr unig dduw. Er mwyn ei enw, amen.